Di tengah-tengah taman kota yang ramai, ada seekor kucing yang tampak berbeda. Kucing itu tampak mengerti dan menjawab pertanyaan-pertanyaan dari sekelompok anak kecil yang bermain di sekitarnya. "Siapa namamu?" tanya seorang anak laki-laki. Kucing itu meong, dan anak-anak itu langsung terkesan seolah-olah kucing itu benar-benar menjawab. Kemudian seorang anak perempuan bertanya, "Kamu lapar ya?" Menanggapi pertanyaan itu, kucing itu segera berlari menghampiri mangkuk makanan di dekatnya. Peristiwa unik ini membuat para anak terkesima dan juga bingung. Mereka tidak yakin apakah kucing itu benar-benar memahami mereka atau hanya kebetulan saja. Namun, hal tersebut sukses membuat hari mereka menjadi lebih menyenangkan dan membingungkan.